Lectio libri Isaiae prophetae. Dominus voluit conterere eum infirmitate. Si posuerit in piaculum animam suam, videbit semen longevum, et voluntas Domini in manu eius prosperabitur. Propter laborem animae eius videbit lucem, saturabitur in scientia sua. Iustificabit iustus servus meus multos, et iniquitates eorum ipse portabit. Verbum Domini. Deo gratias.